Ацы ран ныгӕд ис ӕнӕбӕрӕг салдатытӕ. Немыц ардыгӕй куы лыгъдысты, уӕд ам хӕст куы цыди, уӕд дзы чи марди, уыдон ам иумӕ ӕвӕрдтой. Йер куыд хъуыды кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ дӕллаг фарсы бӕрӕг не сты, исчи дзы ныгӕд ис ӕви нӕй, фӕлӕ йыл уӕд бӕрӕггӕнӕн уыдис. Ӕмӕ афтӕ ӕрхъуыды кодтам, ацырдыгӕй бӕрӕг чи у, уыдон нӕхи хӕстонтӕ уыдысты. Уыцырдыгӕй та зӕрӕдтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй дзы семӕ уыдис немыцаг салдаттӕ дӕр, руминӕгтӕ. Уыдон та хицӕнӕй уыцырдыгӕй ӕвӕрдтой. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон бӕрӕг не сты, мард дзы ныгӕд ис ӕви нӕй. Хъуыды та уымӕ гӕсгӕ афтӕ кӕнӕм. Уыцы заманы афтӕ уыдис, ӕмӕ ам цалдӕр хӕдзары цардысты немыцӕгтӕ. Ӕмӕ куы рбахызтысты ӕмӕ сӕ скъолайӕ куы райдыдтой сурын, уӕд ардӕм дӕр ӕрхӕццӕ сты. Ӕмӕ лыгъдысты, сӕ мӕрдтӕ дӕр уагътой. Афтӕтӕ дӕр дзырдтой раздӕр адӕм. Кӕй хӕдзары цардысты, уыдон-иу, чи сын-иу сӕ дамбаца адавта немыцагӕн, чи куыд, цы. Иу гыццыл лӕппу та дзы былмӕ ракодтой, кӕйдӕр дамбаца дзы адавта, ӕмӕ йӕ былмӕ марынмӕ куыд ракодтой, уыцы хабӕрттӕ адӕм хистӕртӕ куы айкой, бӕргӕ исты радзуриккой. Ам нӕм быдыр Дӕргъӕвсы Дзуццатӕй Албег Асӕхмӕты фырт историйы ахуыргӕнӕг, кӕцы махӕн ныууагъта Дӕргъӕвсӕй, быдыр Дӕргъӕвсӕй хӕстмӕ чи ацыди, фӕстӕмӕ дзы чи сыздӕхти, фӕстӕмӕ дзы чи нал сыздӕхтис, чи дзы фесӕфтис ӕнӕбӕлвырдӕй, номӕй номмӕ, кӕцы мыггагӕй цал хӕстоны ацыдис, кӕцы мыггагӕй хӕстонтӕ нал сыздӕхтис, уыдон иууылдӕр уый кодта йӕхимӕ фысгӕ ӕмӕ ацы номхыгъд баззади ӕмӕ махӕн ныууагъта Дзуццаты Албег Асӕхмӕты фырт. Ацы хъӕуӕй хӕстмӕ ацыдис ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр адӕймаджы. Уыдонӕй дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр адӕймаджы фесӕфтысты ӕнӕбӕрӕгӕй. Чи нал сыздӕхтис хъӕумӕ, ахӕмтӕ. 1996 азы цыртдзӕвӕн сарӕзтой. Ӕмӕ гъерӕй куы зӕгъон, чи йӕ сарӕзта, цӕмӕй мачи фӕхӕрама, уымӕ гӕсгӕ йыл бакуыстой 117 адӕймаджы. Сӕ зӕрдӕхудт цӕмӕй ма райсон, уымӕ гӕсгӕ дзы уым хъӕууон администрацийы фӕрӕзтӕй дӕр арӕзт уыдис, хъӕубӕсты дӕр. Йӕ автор у Дзыбойты Михал. Уый куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уӕртӕ цъӕхнӕу кӕй уынут, уый хъуамӕ уыдаид хохаг дурӕй конд. Ӕмӕ дзы бирӕ цыдӕр ахӕм ӕрдӕгкӕндтӕ баззадис, кӕцытӕм мах нӕхӕдӕг архайӕм зилынмӕ ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм. Ацы цыртдзӕвӕн ӕрцыдис конд, хӕстӕй чи нал сыздӕхти, уыдоны номыл, ӕмӕ сӕ нӕмттӕ се ппӕтӕн дӕр фыст ӕрцыдысты уӕртӕ номхыгъды.